Nyob zoo na, ntawm no yog Naples Zoo na. Peb tuaj ncig ua si rau ntawm Naples Zoo no nyob rau Florida na. Hnub no yog ib hnub tshav ntuj zoo tag kev. Hnub no yog ib hnub tshav ntuj zoo zoo thiab sawv daws kuj tuaj zom zaws na. Ces peb tseem yuav nkag ntawm lub qhov rooj no mus rau hauv na. Them ib tug neeg yog 22 dollar los yog li cas ntawd no na. Ces hnub no tshav ntuj zoo yog lub New Year's Day na, tab sis mas lawv kuj qhib thiab. Ces sawv daws kuj tuaj zom zaws, peb tseem yuav nkag no pais los hauv na. Ces ib ntsis nej ho nrog kuv mus saib hauv thiab seb lub Naples Zoo no los ho muaj dab tsi rau dab tsi na. Puas muaj tsiaj muaj no zoo zoo na. Tam sim no ces peb nim no los tau rau inside hauv lub zoo no na. No yog Naples Zoo na, zoo nkauj kawg li. Hnub no ib hnub tshav tshav ntuj mas neeg tuaj saib coob kawg. Hnub no yog hnub New Year na. You want to chase it? Go see. Yeah. They scared, they fly away. Say bye, birds. They got chicken nugget. Oh, they eat chicken nugget? Oh, I think they must be hungry. Me hav kuj yem xwb. Excuse me. Hav kuj yem xwb na. Nkag txoj no. Hnub no mas yog ib hnub neeg tuaj ua si coob tshaj plaws na. No yog Meskas lub 30 na, New Year thiab ces. Can you wait for me? Ces sawv daws tuaj coob kawg no na. Wait, Vivian. Muaj ib tug tsov loj no. Tus alligator loj loj nyob rau ntawm no na. Kuj mus over that side. Muaj ib tug noog zoo zoo nkauj sawv ntawm no thiab. No na. Tam sim no ces peb tab tom los nkag rau hauv no na. Peb los rau hauv no ces los saib no na. Peb tseem los mus saib tsiaj rau hauv no na. Muaj ntau ntau qhov chaw ua si hauv no na. Turtle. Is in there? Is turtle in there? Or turtle is sleeping? Ooh, turtle. Turtles. Ib tug vaub kib nyob rau hauv no na. Turtles. Ub, tej xyoob tej ntoo no mas ntev heev los. Muab rub kom deb zog peb thiaj li pom tag. Oh, guys, here's a tortoise. Look at his leaves. Good dinner. Okay. Right in our front yard, huh? Lawv ua ib daim iav thaiv no na, ces kom yus mus saib los txhob ntshai na. Puas pom dab tsi hauv? Saib seb, panther. Saib puas pom panther yog los? Tsis pom dab tsi li a. Ntshe tsov khiav nkaus tas. Yeah, it's 12 noon. Ub, tsov no, tsov loj heev li os. You can see the panther, tiger, panther. Oh, it's hiding. I know the panther is hiding in the back there. Yeah, that's Florida. Oh. Florida over there. Florida panther, a local, oh, Florida panther? Endangered large cat. Wow. Oh, it's hiding in the back over there, behind the palm tree. Okay. Snake plant no mas ntau kawg nkaus li na. Bird xwb los? Hyenas. This is hyena. Mus saib hyena. The one from Lion King. Oh, from Lion King. Laughing. Well, both. Yeah, the one always laughing. From Lion King. The one that, like, Scar. Saib hyena na. Yeah, the Scar's friend. The one from the Lion King. Puas muaj hyena ntawm ne? Where's the hyena? Where? Where? Hyena, where are you? Simba. Not Simba. Simba. Tsis pom hyena. No Simba here yet. Tsis pom dab tsi li os, tsam no tuaj lig lig ces yog peb los saib yog tus tsiaj no na. The one that always laughs all the time. Tab sis mas tsam no peb tuaj rau yav 12 moos tav su no ces lawv tsaug zog tag, dav koj ua ke lawv los na dav. You see rabbit? Ooh, rabbit in there. Rabbit? Weston. They get on the bus first. Yeah, go. Peb tuaj lig lig no ces zoo li tsov thiab cov tsiaj mus tsaug zog tas na. Nyob qhov no tshav ntuj tuaj. Tsov pw no na, tus tsov yog tus pw ntawm no na. Mom, they're hugging. Yeah, they sleeping, they hugging like you and sister. Ob tug tsov txaij txaij pw no ntag na. Txaus ntshai thiab os. Thiaj xov vaj siab li no. Ub, cov qij dab no es lwm hnub txawj siab mus no ntag. Cov no qij dab, ub, nplooj mas loj thiab, siab tiag tiag lawm. Nyob rau teb chaws Florida nram no ces kaj zoo li no na, nroj tsuag los ntsuab xiab no xwb na, tsis txhawj li. Kaj zoo li no na, twb yog nplooj kuj yem. Qhov no mus tod mas zoo nkauj tiag tiag lauj, it's so beautiful. Birds. They sit inside there. They must be thirsty. They're drinking water. Cov paj no, cov nroj no tawg. Neeg tuaj coob kawg li lawm hnub no. Qij dab, cov niag qij dab no thaum lawv cog ntau los lwm hnub loj siab mus no thiab. Zoo nkauj tiag tiag cov no. Tsam no lub pem no yog lub park nej hais ne los? Oh, cruise. Ceeb nkoj yog pem no. Cruise. Cruise is over there. Mus caij nkoj pem os, caij nkoj seb tsis paub tias seb ib tug neeg pes tsawg na. Ib ntsis peb mam mus saib na. Hnub no tshav ntuj zoo tiag lauj. Tus thaub thiab kuv tus tub nkawd mus tsev na, nkawd tsis tau tuaj nrog peb tuaj no na. Leslie nkawd tseem nyob ces Peb tuaj ncig ua si os, tab sis mas lub hnub Tuesday after Christmas ces nkawd mus tsev na. Ces hnub no ces yog kuv thiab kuv tus ntxhais tus vauv kuv cov me nyuam peb tuaj xwb na. Kuv tus thaub thiab kuv tus tub nkawd mus tsev lawm. Ua cas cov no zoo nkauj luaj no. Yeah, that's the right here. No, yeah, that's the one she gave us. The one I was gonna find the front yard. Cov no cov qij dab liab na. Cov no yuav tsum tib co Hmoob siv siv ua tshuaj xwb. Tej tsob no mas loj thiab zoo nkauj tiag tiag li na. Tsom saum no rau peb saib os. Nyob hauv no mas tshav ntuj tsis kub li na. Cov no siab siab tag kev no ces tshav ntuj tsis kub li os. Hnub no mas tshav ntuj zoo, hnub no tsis sov yom, hnub no tsis sov tsis no no. Tab tom perfect. Cov phooj ywg sawv daws, nyob rau lub teb chaws sov no nws yeej zoo tshaj na. Nyob rau lub teb chaws sov no yeej zoo tshaj. Li hais ntshe yus tsis khoom xwb, khoom los kom tsis tuaj ncig na, ncig kom txhij kom txhua. Nyob rau lub teb chaws Florida no ces nws muaj chaw ncig ua si chaw zoo nkauj li no na. Tej hauv paus no tuaj tawm tag no. Tsob no yog ib tsob ntoo vaj khaum. Cruise, they cruise over there, lawv caij nkoj pem ne. Tsob no yog ib tsob ntoo vaj khaum na. Tsob no yog tsob ntoo vaj khaum. Thaij peb saib os. Tsob ntoo vaj khaum no mas loj tiag tiag os. Nyob txog tav no rau sab qaum teb tsis pom ntoo vaj khaum dua li na. Nyob rau Florida no tuaj ces thiaj pom ntoo vaj khaum ne seb. Tau lawv tias ntoo vaj khaum no, nws tseem nco ib yam saud los ntsia hauv av no ciaj no thiab os. Coj saib zoo na, tsob ntoo no txawv kawg na. Nws tseem ib yam no, nco ib yam saud ces los ntsia hauv av no. Saud yog qhov nws tuaj ntawm tus ceg saud tuaj, ces tus ceg nws poob ib yam rau hauv av no ces tseem ho los ntsia kiag rau hauv av ces cia li ciaj li no thiab na. Tsob ntoo vaj khaum no txawv kawg. Ho muaj cov hmab nce ntoo thiab qos tsov mas ntau tiag tiag. Txawv kawg na. Cov ntawm no yog dab tsi lauj, muaj ntsis zoo li cov niag uas kav qeej es kab tsib twm na. Cia li ho tuaj laum tej no zoo tag li thiab. Txog qhov twg los ua ntoo vaj khaum tas li a. Tej tsob ntoo vaj khaum na. Neb paub tias ntoo vaj khaum yog cov hmab nce no, neb tsis ntsia zoo tsob tod cia tuaj kiag ib tug cag saud los ntsia kiag hauv av na. Txawv kawg li na. Ho tej yav no ces nws cia los khaub zig rau tsob es kuj yem no li na, ces tsob kuj yem no cia ua ntoo vaj khaum thiab os. Qhov no qhov lawv pais caij nkoj pem rov pem rov los. No yog ib tsob tsawb sib qhaib no zoo nkauj no. Tuaj pom tej nroj tsuag. Tej no mas cas mus zoo tag npaum lauj. Nws ua rau yus nyob kaj kaj siab na. Don't run. I'm scared. Why you scared? Hnub no mas sov sov na hnub no. Hnub no koj tias sov txog 75 as. Nyob Naples no sov dua tom peb nyob, peb nyob Las Vegas tod. Huh? You what? Yeah. Okay, we're gonna go. Why you always want to sit down? Oh, let's do a shortcut. Oh, giraffe. Restroom. Panther, cheetah. Ua rau tod ces cruise. Lion nyob rau pem no lawm, gift nyob pem no lawm. Ces giraffe. Restroom over here. Oh, giraffe over there. Huh? You wanna go where? What? Nej saib cov sign saum no ha. Go. Mus kom ceev ceev. Right here. Giraffe thiab restroom nyob rau pem os. Sea turtle. What? Sea turtle. You want to take picture here? Here, stand there. Stand right here. Right here. Okay. Kuv tus me ntxhais yuav los thaij duab no na. Okay. Smile. Okay, got it. Let's go. Sab pem no na ces yog hoob nab nyob rau pem no thiab, yog restroom thiab uas yog giraffe nyob rau pem no na. Ces tom no yog caij nkoj. No lawv caij nkoj tom no. Okay. Ua ntoo vaj khaum tas li xwb tej no. Look, Thomas. Come on. See? Look, look, they're running around. They play, they go around. Look, Rosie. That's my hand. There you go. Ub, tsob paj vuas tsav raws li neb pem neb ko. Normal, like nobody business. Turtles. No, that's coconut. It is a turtle. Coconut. No, turtle. No, coconut, Mom. Coconut. Oh, excuse me. It's a rock. Coconut, like this. The coconut float. Rock and float. Okay, Olivia. Rock and float. Nkoj na. Ub, ob peb lub nkoj nkaus tej zaum caij. I don't know if we can though. Peb yuav mus saib saib peb caij puas tau nkoj na, peb mus caij nkoj tid na. We can try. Right there, lions are alone. Let's go see. Let's go. Tsob no tsob paj vuas tsav na. Nyob Florida no lawv cog paj vuas tsav no mas ntau kawg. Ua caij nkoj no ne. Lub nkoj no yog lub peb yuav mus caij na. Peb tab tom line up no ces peb yuav mus caij nkoj na. Cov neeg tab tom tawm no peb mus caij nkoj, peb caij lub nkoj xiav xiav no ntag. Peb tseem lees khiau no na, line up no na. is why we don't eat on the boats, because, yeah, we don't want them to mistake or get habituated to. I have got one and one. So two. Two. All right, we're a little bit lopsided here, folks. Hey, Aiden. Oh, are they saying somebody needs to move over? Like me? I got one here and one here. Uh-oh. Whoa. Oh, I see you got a bench up there. Okay, now we're not lopsided. There's another one. That's good. Casey, Casey, can you look at Nana? Sorry, guys. Casey. Rau tub pem deb. Casey, look what Nana has. Nana has a plate to walk for standing up on my boat. Just kidding. All right, guys, bring your arms and elbows in just so I clear the dock, please. Those of you up front, if your elbows are overboard. All right, guys, welcome aboard. This is the Private Expedition Cruise, proudly sponsored by the Everglades hockey team. A couple things: do remain seated. Don't let Nana take any more pictures. Standing up anyways. I get paid by how many people I take out, not on how many I bring back. My name's Captain Steve, so I'll be your entertainment for the day. But let's go see some lemurs, apes, and monkeys. To those of you who don't know, the zoo was not a zoo about 70 years ago, 7-0. We were only a botanical garden. We've changed it into this beautiful zoo. Dug this lake, named her after Africa's largest lake, so her name is Lake Victoria. And a friendly reminder, please don't wave, whistle, clap, make monkey noises. That could scare the primates, plus we don't want to attract them onto the boat. They don't know how to swim. We've got all kinds of wildlife, so we've got some sea turtles coming up here. But he's also on the left-hand side. If you guys want to look, there's an ape over there. A lot closer than the one to the right. Yeah. That guy basking Oh, you see that? That is an ape. That is not a monkey. Monkey. And then you got turtles on the ground right in front of them. Stay still. Monkey? Hey, monkey, go. So that guy right there, he is a... So his name is Boonyi. Her name is Taylor. I like to call her Tay Tay. She's born the same year as the real Taylor Swift. However, she doesn't have Taylor Swift's $1 billion. Oh, monkey. Instead, she lives on a private island. Let's see if he'll come forward. He can swing through the trees up to 35 miles an hour. Monkey, yeah. See, monkey there. See, monkey there. You see monkey? Yeah, monkey there. Monkey. And again, his name is Boonyi. And he rotates his wrist 180 degrees. Because he has a ball and socket inside his wrist. So I'm doing this purposefully to see.